Ha iwi jia chah lute, kawi ka khynnah khian kawa dang wan skur, da chah luid i sah chkor ksiar ko ha kawi ka bru ha Mawlai Nongkwar, Shillong. Ya ini da yoh wow ring da ka CCTV, heiwa da yoo ya kawi ka bru kawa bud ya kani ka khynnah, heiwa da yaklam ko wa kani ka khynnah, heiwa da tba ko ya chkor kani ka khynnah, kam wow leh wow sai ya iyi re iyi wa sah kut, tangwa da sai pathan ko da i sah chkor ko, wa ini da jia heipor kamwa 2 duna ka 18 tarik uni u bnai. Katkam i video wa da yoh ring da ka CCTV, iwa da por bha ha ki social media, da yoo ya yaklam kani ka bru wa kani ka khynnah khian, la kamwa tipmit ko ka, tangwa khlem da poi pyrkhat da nud ko wow lute ya kani ka khynnah. Hawa pyrchang wow kylli na ki pulit, da pyntip kiwa ha katai ka 18 tarik, kani ka khynnah dang li wan skur ko, wa ym tipmit ko ya kani ka bru, wa i sah chkor wa da yoh ko wow tuh toh chiliang donhi, tangwa hadien wa kani ka khynnah da tip ko wa da wiar i sah chkor ko, da yut kani ka bru na ini thaw, dei wow im biang chadien. Da pyntip leh wa kiwa ha yung ha sem kani ka khynnah da lai ujor FIR ki ha ka 18 tarik hi, ha thnat Mawlai, wa i takit deilang i thooh ya kani ka bru dang lai i chakhmat. Ya, phi ke? Ni. Chai tu ka camera phi. Kala u sah chkor. Au kan sa mare sa spang sa.